ngwipyaw dik ai manap rai u ga, rai u ga nga jang, Karai Kasang mung shaman ai ga hpe madat nna, kaja wa nan, anhte group kaw lawm ai, ndai mungga hpe group sha n re, ndai hpe bai share dat ai ten hta madat ai, kanu kawa, kanau kasha, kun hkun tam sha ni hpe kaja wa nan, ya yup rawt wa kaw na, dai ni tum na asak hkrun lam hta Karai Kasang nye kasha ni hkum tsang nga na lit la nna, ngwipyaw shangun na re, ngu ai hpe mung, mungga ga sadi hte maren, kanu kawa ni hpe shagrau dat ai ga re. Rai gaw, ya dai ni gaw, anhte shata man 4 April dai ni, hka 11, 12 shang mat wa nga sai. Rai gaw, aten ni ahkying ni gaw manu dan la ai, hka lu ai zawn ai nam e, ntsa kaw na, tsan tsan kaw na yung lu, mada mu tim, let kata de gaw, lui, shamu, awun, nlung, hpungla rawng jang gaw, let kata hkan nan nlung kaji zaibru nga kaw na gaw shamawt taw nga. Dai hte maren, anhte asak hkrung ai hkrun lam mung, shada da yu hkat, mu hkat, kanawn re ai ahkying aten ladaw hta, ntsa lam chyawm ai gaw, anhte lu maram hkat ai le i, aw, kaja nga i nga, kaja nga. Rai timung, kun nhku kata de, dai ni myit masin kata de, asak hkrun lam kata hta hpa baw rai taw nga u, Madu hte Karai Kasang chye kanu kawa ni, manang wa nang e n mu ya, manang wa nang hpe n chye ya, rai timung, mahkra hpe chye mu ai Karai Kasang anhte hte rau re. Rai nme, ya dahpawt na mungga ga baw gaw Yawshu kaw na laika, na nta kaw sumri hkyeng noi shani ngu ai ga san re. Ndai gaw kanu kawa ni, anhte Yawshu laika nga sai nga jang e gaw, Karai Kasang a masha Israela masha ni Yawdan hka hpe rap ai, rap nna wora hkran gaw, prat tup ngu na daram, amyu sanit dai kaw up nna nga nna, galaw sha taw nga, ginra sara. Ndai sara hta na dai ni, Yerihko ngu ai mare kaba langai mi lawm ai. Ndai gaw gara kaw lawm a ta nga jang, Amori mungdan kata kaw lawm ai Yerihko. Rai nme, ndai Yerihko hpe Israela masha ni wa gasat padang dip la yang she, shanhte kata de mai shang mai madu mat wa re. Dai majaw gaw, ndai kaw lu shang lu madu la hkra, Yawshu wa kinyu lahkawng dat ai mabyin lam hte seng nna, ya dahpawt anhte laban hkrung rawt ai nhtoi kaba hta n-gun jawm la ga ngu na ga saw mayu ai. Kanu kawa ni, Adam yan Ewa dai ni san poi hkrat ai hte rau, shan lahkawng lakum lap di dagap ai, Karai Kasang shangun ai re e n re, kaya wa, hkrit wa, makoi mayu wa, hpa majaw, Karai Kasang e ndai kaja n kaja chye ginhka ai hpun a asi hpe hkum sha, makau gaw asak hpun nga, sha shangun mayu wa asak hpun, asak hpun dai gaw hpa baw hpe shingnip shingna madun na Karai Kasang e dai gaw shatut tawn na me madi madun na ta nga jang, htani htana asak jaw ya gaw Madu Yesu sha re, ngu ai hpe e madi madun rai de, dai asak hpun ma nga rai tim, Satan wa bungli galaw dat sai nga jang, ndai Adam Ewa Karai Kasang hpan, dai ni Satan wa gaw shan kaw sa ai ten hta, shi a lamu kasa kaw na hkrat ai, sum ai. Myit kata gaw manga lang, ngai, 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 ngai nga na me, Karai Kasang a tingnyang kashun ai, mayu ai myit rawng ai kaw, shi e hpan ai myit masa hpe chye Karai Kasang, shi e hpung shingkang gaw n dawm la ai kanu kawa ni, kalang lata nambat masum ahtap kaw na me shi hpe, kalang lata dagam dala jaw kau dat ai. Dat ai nga gaw shi a Satan, rai gaw shi kaw hkan nang ai ni gaw shingran laika daw ba, anhte 12 hta hti yu ai ten hta e, lamu kasa htam sum kaw na htam mi shi hpang hkan mat wa hpa majaw, shi hpe grai kam ai. Anhte ningbaw wa hpe jahkrat kau ya, anhte ningbaw wa hpe ari jaw ai ngu nna hkan nang mat wa re gaw, ndai Lusifa wa gaw Satan ngu ai mying lu mat. Rai na me ngam ngai shi gaw hkan nang ai ni gaw n seng ai nat, ngu ai nat, dai ni, anhte wun nat jaw ngu ai grai nga lai wa, ya pyi gaw naw nkau mi hkan e gaw naw nga na re ai. Rai gaw, nkau mi hkan e gaw nhtoi, Madu Yesu a kabu gara shiga du nna nat kabai kau, Karai Kasang a kasha hte tai sa na nga nna, dai ni galai mat wa ai, galai shai mat wa mung law law nga taw nga. Ndai zawn e na, nga taw nga, Satan wa up ai mungkan kata kaw e, kanu wa ni, ndai lapu wa sa nna, lamu kasa hkrang hku n mai lapu hpe jai lang ai. Lapu wa hpa re ta, grai nan zai rawng ai, si mani ai, zai rawng ai wa re ai. Ndai myen hku nga yang pa nat ai nga baw, lingma pa nat ai nga baw, dan re nga gaw, Satan wa mung, kaga hpe n jai, ndai wa hpe jai nna, ndai hpe jai lang nna, dai ni, Adam Ewa gaw shang ai sa ai, rai gaw, sa gunglau ai kadun taw, gunglau gaw lawm mat wa majaw, dai ni, Karai Kasang hte matut mahkai man mat ai kaw na kaya wa hkrit wa, dan re gaw Karai Kasang gaw dai hpe mu ai. Ya mung dai hpang anhte hpe ma mu ai, anhte hte rau re ai. Rai gaw Karai Kasang gaw dai hpe mu nna, nan a masing hte gaw, ngai hpan tawn da ai masing gaw n mai jahten ai, nan ra hku gaw n mai ai, ngu nna, dusat langai mi hpe sat nna, dai kaw na shanhpyi la nna, dai ni, Adam Ewa hpe shanhpyi labu shabu ya re, Karai Kasang re. Rai gaw, ndai shanhpyi labu ndai gaw, dai ni, anhte tsun nga nga jang, shanhpyi palawng ngu, anhte hpun hpun re taw nga, lida palawng nga. Nambat langai Adam wa shawng sun kaw e, kaya magap na matu Karai Kasang e jahpun ya ai, palawng. Rai gaw, kanu kwa ni lam mi hku nga jang gaw, hkye hkrang la ai shaman chyeju a hpe hte seng nna me, dai hpe madi madun ai. Rai gaw, ya dai hpawt na anhte chyawm sumru ga ngu ai kaw e, mungga ga baw hta, na nta gaw sumri hkyeng noi sani, rai gaw, Chyum laika ma madat yu ga, shan mung, nang an hpe dagam shangun ai lam hta, an a ntsa e mara n rawng u ga, yu, ndai mung de anhte du jang, ya e, ya an hpe shi u dat ai hku wat hku hta, ndai sumri hkyeng noi tawn nna, na nnu nwa, nhpu nnau ni hte nta masha ni yawng hpe shiga jahpawng tawn da ra na rai ndai. Kanu kawa ni, ndai gaw sumri hkyeng noi tawn u, hpa majaw nga sai nga yang shan, Yerihko kaw shang na me e, Yerihko mare hpe gasat la ra. Dai majaw gasat la ra majaw, kata na masa hpe wa shang yu ai ahkying aten ladaw hta, Yerihko hkawhkam wa na dat nna, kalang lata masha hpyen la, rim, hpyen la dat na rim tam shangun ai. Dan e ngang shan mung kaning n chye di rawt hprawng mat wa gaw, ndai Rahab a nta de rai mat wa. Rai na Rahab a nta gaw e kadun daw shang wa. Rai jang e gaw Rahab mung shanhte makoi la. Rai gaw shanhte gaw gara gaw makoi taw na ta, htu nta magaw ngu ai. Kanu kawa ni Israel ga, ndai anhte Israela mungdan hta e, anhte kasa laika daw wa de shi gaw Yopa mare ngu ai, rai gaw myen gaw Yupe ngu ai, rai na dai ni na shanhte mye bung hku nga jang Tel Aviv ngu ai, mu ai. Israela, Israel ni a na myu ngu na, grai ngan hpring mang kaba dung ai shara, ya chyawm me Jerusalem de e htawt lu mat wa sai. Rai gaw, ndai shara kaw gaw, nta hpe gap ai ten hta tinang ra ai hku, tinang myit ra ai hku, nahtup ai hku, manu hku, sikjai ngu ga i gap ai rai malu ai. Dai hka kau gaw, ndai hka kau gaw, chye hte maren, dai ni, Yona wa Tashu e sa shangun yang, sumbu kaw sanghpaw jawn na gumhpraw bai lawm rai jang, kalang na rawt hprawng mat wa shara. Dai sanghpaw pyi gaw naw masum ning hta e kalang mi wa du ai sanghpaw daru re, bau na zawn re gaw, ndai Yona wa sumbu kaw gumhpraw hkrak rai jang, rawt hprawng mat wa shara ma re. Rai gaw, dai kaw na lai mat wa Israel ga hpe du mat wa ten hta, Israel masha ni a dum nta gaw, kanu kawa ni, magaw ngu na gaw laksan n nga, anhte jut mali re, dum nta hkrai re, yawng kadai mung a maren sha, yu dat yang, anhte sumla kaw mu nga le, yu dat yang, a maren, a maren sha, grai ngan ai na, na nawku htingnu law kaga ngan re, jan jan re ni hta jan na gaw, nta masha nta ni nga na gaw, ndai hku shanhte gap rawng ai lam rai nga malu ai. Rai gaw, ya ndai Rahab mung, ndai zawn e gap rawng ai gaw e, nang magaw wa chye na shara, rai ni lam wa dung chye, shai jang shana jang shanhte wa chye wa shaga chye. Dai gaw e, ndai sumri galaw ai bawk, dai ni Myen Chyum laika gaw paik san nga tawn ai. Rai gaw, anhte Jinghpaw Chyum laika, Jinghpaw hku na gaw lachyit hpun re. Ndai hpe yan e dan la, dai hpe lam la, dai hpe gawng la na sumri sha n-ga shanhte kaga bu palawng ni mung rit ai shanhte galaw rai malu ai. Dai gaw ndai yan e makoi la, makoi la na me, sa wa ni mung sa tam ai, sa san ai, rai yang e gaw Rahab mung e, jan du wa mahka, chyinghka la mahka re ngang pru mat wa masai law, htaw de e shut mu, ngu nna me rawt masu kau dat nna, ndai yan e makoi la, re re ngang gaw, dai makoi shara de, Chyum laika hta matut nna, ndai daw wa lahkawng gaw yawng lawm ai. Rai gaw, wa shaga ai, wa chye ai nga nga Chyum laika hta gaw, wa shaga chye nna, nan kaning rai sa wa ngai yawng chye ai. Nanhte naw Karai asak hkrung ai Karai Kasang, rai nna me, ndai hpe nanhte zing madu la nna, awng dang na re ma chye, ndai Karai Kasang hte seng ai mungdan ai mare kaba mung re ma chye, dai majaw, yang e nan e ndai makoi la sai, nan hku na gaw, ngai e gara hku nan, nan e, nang nan chyeju htang na, ngai gaw nan e lawt hkra chyeju galaw dat sai, gara hku di na, ngu ten hta, ya myit hti ai mungga hta e, ndai yan hpa baw nga ta, rai sai. Anhte aten du na ndai hpe sa wa gasat ai ahkying aten ladaw hta, na hte nta masha ni lawt lu na matu, hkawt kaw sumri hkyeng noi tawn da. Ndai sumri hkyeng noi tawn da ya, anhte e shinggan maga de shi yu dat ai sumri ahkyeng, ndai noi tawn da ai, ndai hkawt kaw sha, lani, nang hte na nhpu nnau ni, nang hte seng ai myu matu mara ni yawng e, ndai kaw shaga bang na nga taw mu. Sumri ndai hpe sa gasat ai ni, ndai hpe shalawt na re ai, ngu nna me, tsun hkat nna shan mung kaja wa, hkawt hku nna me, sumri hte shi yu dat ai, rai nna rawt hprawng mat wa nna, shan hkawng hpe shangun ai magam bungli kangka ga, mungdan de, Yawshu wa, ningbaw ningla wa hpang de bai du wa rai nna, hpang e gasat la nna, dang mat wa ai masa rai malu ai, dai gaw mungga hta kadun taw. Rai nme gaw, tahpawt, anhte chyawm sumru ga ngu gaw sumri ahkyeng. Rai nme gaw, kanu wa ni, anhte Chyum laika hta hkyeng ai nga sai nga jang e, dai ni, myihtoi kaba Esai wa tsun ai daw kaba 1 kaji 18 hta yubak hpe ahkyeng amang, dan na me e, Israela masha ni rap ai nawng gaw ahkyeng, nawng hkyeng rap ai rai malu ai. Rai gaw, hkyeng ai nga sai nga jang e, anhte wenyi lam hku na nga sai nga jang e, n hkrak ai, mara hpe madi madun ai ga re ai. Israela masha ni mung nawng hkyeng rap yang she, Hkanan maga de hkrun lam lu hkawm mat wa. Anhte mung, dai ni yubak kaw na hkrat sum wa ai matu mara kaw na yu hkrat wa ai matu mara, Karai Kasang a man e ahkyeng amang san ai hte bung ai, nga rai sa ging ai ni, dai ni anhte Yesu a wudang a bungli, Yesu hkaw ai asai hte nang ngai, dai ni kashin hkam la yang sha, dai ni Karai Kasang hte seng ai ngu ai hpe madi madun ai lam ni nga. Rai nme gaw, ya tahpawt na gaw, Israela masha ni, dai ni ndai hpe wa gasat yang e, lawt lu na lam gaw, Rahab wa shi a nta gaw sumri ahkyeng hkawt kaw noi sum, noi tawn da. Rai nna, gaja wa wa gasat ai ten hta ndai nta masha ni lawt ai lam nga ma ai. Rai nme gaw, ndai gaw hpa baw lawm a ta, nga jang e, nnu nwa ni, nhpu nnau ni hte nta masha ni yawng hpe jahpawng da u nga, kanu wa ni, dai ni, anhte nawku hpung a hpang sharum na ten, manu mana chyeju tara jahkring mi, ngu tu tara htum wa maga re, chyeju hte sha kamsham yang, Yesu e hkap la yang, anhte Karai Kasang a kasha tai ai, ngu ai chyeju hte, dai ni nkau mi hkap la nna, hkap la Karai Kasang a kasha tai nna, gara kaw mi rai tim, nawku hpung kata kaw shang lawm nna, gaja wa dai hku na, asak hkrung ai hkrun lam hta shap ai ni law law nga shajang ai. Rai gaw, dai ni tahpawt nang ngai, dum nta gaw, naw, ndai sumri ahkyeng noi shani, lam hyi hku nga sai nga jang, ndai noi e nta gaw she Israela masha ni wa gasat ai ten hta, shanhte nta masha kanu kawa kahpu kanau ni lawt ai. Dai hte maren kanu wa ni, anhte mung, wudang kaw Madu Yesu Hkristu ahkyeng amang ngu ga i, ashai hkaw nna kashin kau ya, dai ni, hkye la ai chyeju hpe hkrak rai nna hkap la kamsham ai, kun hku nta masha kaji kaba rai yang she, de hta e, dai ni, htani htana asak lu ai, htani htana dum nta de wa nga shang na re ai majaw, ya dai ni nkau mi Hkristan tai e ngai kaw na hkawt, kanu kawa Hkristan nna na Hkristan tai wa, lam amyu myu hku na Hkristan ngu ai ga baw kata kaw shang wa, rai timung, Rahab a nta hkawt kaw gaw, sumri hkyeng noi nna she shanhte hpyen sa gasat ai hpyen kaw na shanhte a lawt ai. Kaga ni mahkra, dai ni arum kabai kau dat ai mahkra nga mat ai. Dai hte maren, dai ni anhte a asak hkrung ai hkrun lam hta mung, na nta gaw sumri hkyeng noi shani, lam hkying nga jang, na a kun hku dum nta, nye a kun hku dum nta hta, hkye hkrang la ai shaman chyeju, yubak hpe shalawt ya ai, Madu Yesu Hkristu a nni nkri hkrum ai, nni nkri hkam nna, tahpawt na ahkying aten ladaw hta hkrung rawt ai Madu Yesu Hkristu hte rau asak hkrung ai hkrun lam hta tsap nga ga ni? Sumri hkyeng noi ra hkap nta masha ni lawt masai lu. Dai majaw dai ni nang ngai mung, wudang hpe mada yu, wudang kaw Yesu galaw ya, Yesu a hkaw ai asai hte, nye mara hpe kashin kau ya ngu sai. Wudang kaw e Yesu ga hkaw sanit shaga gaw nambat 6 gaw ngai bungli ngun ma shali ai, ngu gaw, ndai hkye hkrang la lam hpe e shangut na matu manu shabrai jaw ai, asai pru ai. Dai majaw gaw, dai ni dahpawt tsawra kanu kwa ni, masha ngu sat ai ahkying aten ladaw hta, ya htam gaw anhte grai n mai mat wa, yak mat wa dik ai ten, anhte Chyum laika gaw lawm ai nawku hpung hpe shing e hpang kaw na gaw, yak dik ai kyin tut prat du na re ai ngu ai. Dai kyin tut prat re n du yang, dai ni kyin tut prat du wa na a shingnip shingna shawng madun ai. Dai ni anhte mungkan gaw anhte yawng chye Iran, American, dai ni Israel, Makau grup yin de majan kaba, majan kaba byin, sau manu gaw yak, manu mana n pyaw taw nga ahkying aten ladaw. Rai gaw, anhte a mungdan kata kaw mung, kanu kwa ni, chye hte maren, grai nan aya hkak re ai. Aju sumup kaw me sa hkawm ai zawn e, ma ja dap dat jang, gaw htaw ntsa na ju ju hkra na re ai nga gum, na me gum gaw gum jin wa, rai na me ju sumup kaw wam hkawm ai masha hte bung taw nga anhte. Anhte asak hkrung ai hkrun lam mung, ni mi lai sai nga jang, aw, Karai Kasang a chyeju. Dai gaw chyeju gaw rai sa, rai tim, hpang jahtum nang gun jaw mayu u gaw, na nta gaw sumri hkyeng noi sani, na gun hku dum nta gaw tam sha ni yawng, hkye hkrang la chyeju yawng hkrum sani. Dai ni Korneli ngu hpyen du wa gaw Petru wa hpe shaga la nna, tara hkaw shangun ai tam sha ni yawng, tsup na me galai shai na, dai ni du hkra, dai ni anhte labau hta e hpyen du hpe re, nta masha ni, Karai Kasang a mungga Petru wa hkaw hpe madat la na galai shai ma ai. Rai gaw, Zake wa mung Yesu hte hkrum ai ten, nta de shaga bang, jaw sha, nta masha ni shaga tawn, Yesu mung shi hkye hkrang la Madu, ngu ai hpe tsun dan yang, Zake wa ga sadi jaw ai lam mi rai na, dai ya shang ai Yerihko gaw Zake ngu dai ni du hkra, anhte mungga hta anhte hpe sharin ya taw nga. Zake chyawm ai gaw, sumri hkyeng n rai, shi gaw hpun lakum hpun ntsa gaw lung na me Yesu hte hkrum la re ai. Dai majaw, hpa mi nga tim, kanu kwa ni, na nta gaw jep yu na matu sumri hkyeng noi shani, lam mi hku nga sai nga jang, hkye hkrang la ai Madu Yesu a hkye hkrang la ai chyeju hpe myit hkut nna, asak hkrun lam hta, tam sha yawng alu mahkawm rai na me, hkam la nna me, Hkristan asak hkrun lam hta tsap taw nga ga ni, ngu hpe, myit yu, aru yu, sawn yu, san hkat yu rai ga, ngu nna n-gun jaw let hpungdim tawn ai, yawng e. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law. Amen. Amen. Grai chyeju kaba sai law.